Molweni bethuna, hey andiyazi uba ndiqale njani. Nali ibali lethu ke, hey ndidibana lo mfana. Oh, andizuthetha ezaa nto zenu. Oh, niyazithanda ezaa nto zenu, ezaa story zenu. But ke guys, eno ndibalulekileyo man, ndithi man khe ndithethe namagenge, ndiwacebise, ndibe ndiwaxelela at the very same time. Bethuna, each and every time, even namhlanje, maybe stake fan 12 calls yabo endizifumanayo zamajita, umjita afone okanye antayipele, uyabo babe ndinalixesha bendingaziveza nalapha escreenini ezinto zabantu, but I won't do that yabo. So la majita ayandifonela, ayacela uba ePhantshile ndicela usifake estudio, amesinga mfethu namu, iphupha lam zange ndikwazi ulifeza kule ndawo ndihlala kuyo, so nam ndiyabawula ucula, ndicela undifake estudio. Atsho nje kanjalo umjita. Okanye afowuna umjita ePhantshile, nam am an actor, ndihlala nomakhulu wam, umakhulu wam asikwazi, asithatha intweni, umakhulu wam udisable, ntoni, athethe imeko ebuhlungu, eza meko ndizaziyo nam ndiphuma kuzo, uyaqonda. The reason yoba mandisebenze kangaka is because of bendifuna ususa ingqondo yam kwezaa meko, at the very same time ndizama indlela yokuphila, uyaqonda. So amajita athi gqineza way zinkulu zideki ngela hlobo, uyabo, abe sithi umuntu mhlambi nam ndiyi-actor, ndandizamile u-actor kwinto production company ethile, but it didn't went well, andibhalela ixwebhu le nto engaka, endixelela ngoba yena uyintoni, what can he do or she do, uyabo. So izezo way, uyabo. So ndifuna ukuthi guys, eza way nizithetha kumntu ofana nje nanongenanto. Number one, umna guys, as you can see, ndihlala kwaseBobosini apho ndihlala khona, uyaqonda. Ndinewari yamathonsi njengoba ngokunetha, uyaqonda. Ndithetha nje nawe wena mfethu obukeleyo there, okanye wena mntase, ndinewari yoba uphela kwenyanga ndizobe ndinantoni mna empokothweni, uyabo. Because like kubhetha kwaba basipanayo kum, basipana ezi-security ezintoni, ezawazi security nam, uyayazi uphela kwenyanga izawungena imali ethile for sure, uyabo. Mna I have to uba kubekho i-call etshoyo uba efondini izapha, izobhanxeka apha, then kungona ndisitya. There is nothing endinayo bhutazi mna qala, andizijustifya ndithini, but ndifuna ukwenzela aba bantu bathi mandisi qho ndikubhalela, bayadibana nam bathethe kabuhlungu uba mfethu ndakutayipela ixwebhu le nto ndikuxelela intlungu yam, but awandihoya, uyabo. Andikwazi uzihoya zayo because ziyandithatsha magenge, uyabo. Because mna awunothi ndiye mandisi ndicela undifake kuShuga Mama. kuShuga Mama I'm just an ordinary actor nje, umntu engenayo nerank ethile. I'm not even playing a leading character phana, uyabo. I'm just a normal actor njengomntu wonke, uyaqonda. So andifaki bantu. Into endinicebisa kuyo ke magenge, uyayiva, yinto yoba umntu makenze kangangongekwazi ukwenza kuloo ndawo akuyo. Can I tell you this? Mna ndihlala eWestville, informal settlements, apho kungekho zinkonzo zikarhulumente ezininzi. Sisalwela izindlu ngokundithetha, uyaqonda. And number two, akho mntu sipanayo apha kule ndawo ndihlala kuyo mna ekhaya, uyava. And number three, ndiyazihlalela, yonke ifemeli endandinayo yandishiya njengani majita, uyaqonda. So into eyandincedayo kuba mandithathe le phone yami one, ndizishude, ndiposte out there, so that abantu bazoyazi uba kukho this person who's doing this. Hence ke ngokoliya bakwazi ufowuna xa becinga into bathi mandisi khawusondele uzo-actor. Ii-shortcuts gents azizukusipanela xa ndixela inyani. Sebenza, work hard kuyo yonke into oyenzayo. Uba content sisisa, uyazi uba wenzela ntoni, uyava. So ndizama ukuthi ke bhutazi, if uthi wena I'm a DJ, kudala ndizama, awukazame mtshanam, kukho o-DJ abazame more than 30 years aqala uphumelela ngokusemdala, uyeva. Mna andikaphumeleli nophumelela, andikabi nayo ne-record label eyi-1 kuthiwa ndisayiniwe, kuthiwa ndiphantsi koprofesa, kuthiwa jonga, if I can show you ngoku i-bank account yam ngo-00, ndicinga imali kule ndawo ndikuyo, uyaqonda. Ndicinga uphila because mna ndiyazihlalela nefemeli yam encinci, aba bantu bajonge kum. Ndijonga uba wena xa ulayikha apha uyandinceda uba uFacebook andibheke uphela kwenyanga, uyaqonda. So
ndisenza lento nje, I'm trying to show abanye abantu ba mna the reason yoba manindibone ndigcwele kwi-socials is because of the hard work, uyeva, nokuwuthanda umsebenzi nokuwunakekela, uyeva. Kukho for umzekelo, kukho le out yasithi narhu Amzo unyanam, uyabona uAmzo akudalanga uAmzo nabanye ke creatives, yabo, ndisenza ngayo umzekelo, ndiyabazi bakazukhubeka yintwana yam. uAmzo uyabo, uAmzo usandodiqe kwi-industry but jonga lantwana i-effort eyifakayo. Siyancokola, ndincokola into eyi-1 kuyo, faka i-effort boy, yenza uqhawuka umlenze boy, yabona ngoku iyayenza lantwana and is making something. That's why ilizwe lixokoma ifikele nazingxaki ezingaka ezi zindifikelayo nam, uyaqonda. So ndiyacela gents, yabo, ubani nobani oyi-creative out there othi yena kudala ndazama, bra awukazami, zama. Kukho abantu abalala ezitratweni eJozi, ayazibalisa lawela amajita ezikwi-podcast zawo, kukho abalala ezitratweni to become what they are today, uyaqonda. So i-shortcuts asoze zispane, andikhalazeli mntu, nindive kakuhle, ndiyazi ke kupha ku-social media siyisebenzisa rongo ngoku, kungakhonye into kuthiwa hey kutheni ngoku ecinga afana uba kutheni. No, I'm just ndimotivator ulutsha olupha out there, lingahlali lithi ebhayi akukho zinkonzo zikarhulumente kodwa wena ukhona uyinkonzo wena qala, uyeva. Mna ndiqeshwanga anywhere, mna andinamsebenzi kule ndawo ndikuyo, uyaqonda. Ndihlala emabobosini, ndilambe esuswini ngoku, uyeva. Ibunoyazi 350 ndiyayipeya, uyayazi loo nto leyo. So ndizama ukuthi ke guys, if awuzufaka effort usebenzise le nto nayo apho ukhoyo, awuzobona umehluko mtshanam. Uzomana usithi xa uncokola nabantu ucele this. Abantu abanezinto guys bayaspeeda. I have plenty of nice music endayenzayo, ndiyenza nge-type beats because of ndiyadikwa kuyocela ubani uba andiproducer, sogqiba ubani kwinto yam xa ibona ingathi ithi booming afuna uzifaka agqinge empepha, yava. Hence ndabuyela ku-acapella music engazunisokolisa endizothi ndifake ilizwi lam ndiyiproduce iphume out there. Ayinisokolisi leya, using what I have, yava. I-mic ne-speaker ngolomlomo uyi-1 kunelizwi. Ndanicela ke madoda, keep on pushing. Kukho i-creatives na endizibonayo eziqala ukuthi bloom up ngoku, but zogqitha kwanam because zifaka i-effort, because mna ndikhe ndibe ne-stress, ndihlale phantsi, ndicinga ikhombo, ndicinga igrosali, ngumntana akaphilanga, umedem ufuna le tontontontontoni, ekhaya kuthiwa kwawindlu yatsha irufu, abantwana badansa, yava. Ziwe mna ndingutata, have to ndifocuse kwezi zinto sometimes. So ndizama ukuthi mntu omsha sebenzisa le nto ukhoyo, ungathi ebhayi akukho zinkonzo, yiba yinkonzo. Thank you, ndithetha kakhulu. Qha ndifuna eziboni zimane zintatsha, zingathi utapha nje lufani akabahoyi abantu. It's because of andinazo gents, ndinefowuni yam netripod eyaphukileyo nebobosi lam endishuta kulo. Ubuya jonga ne-content zam ndiyaphuma ndiyoshuta nasemingxonyweni nasehlathini, cause anazo izinto zocofa ibe ngathi kukho intontoni screen emva kwam. I have to be in the bush uba i-story zam sithi masibe sebush, uyabo. So ndiyacela brothers, i-effort and using what you have where you are ingakusebenzela. Thetha nomntu omtsha koyi-creative. Thank you.